¿Sabías que podés evitar la primer consulta odontológica o hacer tu consulta odontológica desde la comodidad de tu casa? Si sos uno de estos pacientes, quédate que te cuento cómo es el sistema de la teleconsulta. Buen día, soy la doctora Narváez Mariela del Centro Médico de Lordi CENIC. Hoy vamos a hablar de todo lo que es inteligencia artificial y teleconsulta. La teleconsulta es un nuevo sistema que empezó a aparecer desde la pandemia, donde no solamente los odontólogos, sino los médicos en general estuvimos trabajando para aquellos pacientes que viven en el interior de las ciudades y no tienen ningún consultorio cerca, los que tienen urgencias, los que tienen pacientes con algún problema de movilidad y cuyo desplazamiento es por ahí más complejo. Hola TD, voy a ir saludando a medida que se van sumando. Niños que se han caído y ya es más de las 20 horas PM y hay dificultad de conseguir por ahí alguna guardia, alguna urgencia. Eso lo podemos ir viendo también por teleconsulta. Lo ideal para una teleconsulta es tener ya, dependiendo de lo que se vaya a hacer, es unos métodos radiográficos ya preparados. Enviamos para que se saquen foto de acuerdo a lo que necesitan, ¿sí? Hay centros ya odontológicos que hacen escaneos también de toda la boca, que en el caso de que sea necesario se prepara, y a partir de toda la información y la consulta se manda un link como si fuera un video donde se manda un consentimiento informado, se queda todo grabado y es como si fuera la consulta odontológica, pero ustedes están en su casa y nosotros estamos en nuestra casa, o si da la casualidad que estamos en el consultorio, se prepara la teleconsulta. Evitamos así una primera sesión o sesión de diagnóstico, cosa de comenzar ya directamente con la sesión de tratamiento en el consultorio odontológico. Les recuerdo que nosotros acá estamos trabajando con bruxismo en niños, adolescentes y adultos, ¿sí? En niños acompañamos el crecimiento tanto mandibular como maxilar, cuidando todos los dientes y la sonrisa. En adolescentes y adultos hacemos placas de relajación neuromusculares. En niños trabajamos con un aparato que es de ortopedia, que ayuda a expandir los maxilares y ayudamos en el crecimiento. El día de hoy vamos a hablar lo que es la inteligencia artificial. ¿Qué es la inteligencia artificial? Es un campo de informática que desarrolla sistemas y tecnología a partir de utilización de algoritmos y modelos matemáticos. La información que nosotros les vamos pidiendo: radiografías panorámicas, radiografías, teleradiografías, radiografías de perfil, radiografías de ATM, tomografías, resonancia. Todo eso va a servir y se funde perfecto para un diagnóstico exacto. Es un beneficio tanto para el profesional como para el paciente. ¿Qué es lo que hacemos? Es lo que está revolucionando tanto el diagnóstico como el tratamiento. A partir de toda la información, inclusive saca información de todos los análisis que vos tengas en análisis de sangre, análisis de densitometría, que es lo fundamental por ahí para odontología, para ver si hay un desgaste de los cóndilos, es degenerativo o no. Análisis de sangre para ver si hay alguna infección aguda o crónica que haya sido el origen del problema de bruxismo o ATM, trastornos temporomandibular. El bruxismo es el apretar los músculos y producir el rechinamiento de los dientes. El cóndilo es como una rodilla, les recuerdo, son dos huesos separados por un disco, ¿sí? Unen la mandíbula a lo que es el cráneo, pero las consecuencias pueden ser cuando hay mucha presión, dolores de cabeza, ruido en los oídos, zumbidos, mareos, todo lo que sea contracturas, y a nivel dentario producir desgaste en los bordes, sensibilidad, fracturas, tratamientos de conducto que están bien y empiezan a molestar de un momento para otro. Tiene el origen, estas inteligencias artificiales también, si llegamos a tener alguna radiografía de columna, ¿sí? Radiografías, como te digo, de frente, de perfil, donde se puede ver si hay algún origen esclerosis, lordosis, rectificada,
si tenés pie plano. Todo eso, la inteligencia artificial lo que hace es suma todas las radiografías, suma todos los análisis del paciente y te da un diagnóstico exacto con un plan de tratamiento exacto, ¿sí? Te puede llegar a decir los factores desencadenantes, evalúa las actividades musculares, sobre todo durante el sueño también. Y la ventaja es lo que va a ir haciendo futuro. A partir del uso de la tecnología nuestra, tanto tablets, teléfonos celulares y computadoras, podemos ir haciendo una retroalimentación en tiempo real. Es decir, se sacan las radiografías, se mandan un informe y el informe te llega al momento tanto el profesional como el paciente. Entonces vos podés ir viendo en tiempo real la retroalimentación. ¿Sí? Son seguimientos más precisos, patrones de apretamientos exactos y por lo menos te da un tipo de placa de neuromuscular, te va a decir que controles, te da todo exactamente. Diagnóstico, pronóstico y plan de tratamiento a partir de la unión de toda la información, tanto radiografías. Recuerden que acá hay diferentes centros radiológicos a utilizar, ¿sí? Si necesitamos kinesios, si encontraron algún defecto óseo que tengamos que derivar al reumatólogo, ¿sí? Si hace falta plantillas, también tenemos para derivación de plantillas. Obviamente seguimos con kinesio, osteópata, RPG, deporte como última ayuda. Es un tratamiento muy complejo, pero tiene solución, ¿sí? Les recuerdo, estamos en Instagram, en Facebook, en canal de YouTube. Tenés diferentes, les tenemos ahí ejercicios de yoga facial, tenés meditación, recordad que los podés ir usando, tenés diagnósticos también a partir del test de bruxismo, ¿sí? Muchas herramientas y vamos a ir sumándole más. Ahora en octubre vamos a trabajar todo lo que es Halloween. Vienen sorpresas, pero esta vez van a ser para los más pequeños, para los niños. Todo niño que trabaje o venga con la doctora Narváez Milagros se va a tener una sorpresa. Espero que les guste. Vamos a hacer unos videos ahí en octubre. Por ahí yo voy a no usar tanto el vivo, pero sí vamos a hacer unos videos, porque lo importante también es divertirse un poco. El que venga al odontólogo no es solamente que tienen que venir con temor, sino con alegría, saber que tenemos la solución, los podemos ayudar y bueno, espero que les guste lo que tenemos preparado para octubre. Nos estamos viendo la semana que viene. Hasta luego.